Aqyuif aqnyir deuq-anr bae uqduq tanq ma lor-e. Khoer nae ba, lafbuiq-eu tsawrhaq nar nyiq par yaef yar khof-awr nae nyiq par ghoeq yar khof teu yawkaq bae ma. Khoer nae jeqhu paw aqyawfmaf yaw-aer mar-aer daefdzaq jeq lor-e. Aqyawfmaf yaw-aer mar-aer daefdzaq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf meuq-eu lafkhoer nae saqpar ghawqmeur maqngeur nar lawrbawq ghawqmeur, aqyawfmaf meuq-eu lafkhoer jav ghawqmya jeq teu yur yur-aer, aqcawq meuq-anr bae, paqlav meuq-anr bae, Anqkliv meuq-anr bae smq naeq smq naeq-aer, aqyawfmaf tov-aer jeqgaq jeq ka ka-eu baqda mirnae, aqyawfmaf yaw-aer mar-aer daefdzaq-awr nae, smrmuiq yaw-aer mar-aer muiq-a jeq aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni tiqnan keuvle ngae tiqjawr, paqlav tsawrhaq lawr, Anqkliv tsawrhaq teudeuq aqjox-aer sharnoeq nga laer aertaq nar, aqyawfmaf-euq pyur teu lafbuiq meuq jawrgar le jir-eu, lafbuiq meuq jawrgar jav jir keuvlar nga laer lor-e. Aqjox janrpaq laer aqyawfmaf sharnoeq-eu taf nar, aqyawfmaf teu India meuq-anr ler nae yapir lafler nae lawr, yapir yur-awr nae lafbuiq meuq-anr bae gaf laf jeq aqyuif aqnyir deuq, lafbuiq meuq-anr bae bidzaq laf-eu. Nar yapir teu yur-anr yur-anr bidawr bidawr-aer, bidawr dzaw jir-awr nae aqli deuq maqaer aqbur deuq maqaer yapir teu dawr dzaw jir-eu taf nar lor-e. Nar heudeuq nar beu, pyur maqjav ni irsaq saq-aer nga, gar maqmr neur ni, hawr nae aqyawfmaf pyur khawf ni aqcawq nae paqlav tsawrhaq nae bi yurgeuf jir nga lor-e. Nar teu baqda mirnae, sanqpaq khoer nae ราชวงศ์ฉิง laer kur nga. Sanqpaq maqngeur nar ราชการ deuq aqyawfmaf-euq meuq-eu lafkhoer aqyuif aqtsu deuq jir ni tov maqghae nya nga laer noeq-awr nae, aqyawfmaf yapir heu maqpar yabi yur-anr laf nga laer lor-e. Paqlav tsawrhaq nae heulof-aer jadzaq nga. Jadzaq-euq baqda mirnae guirdeuv deuv-eu guirbeuv beuv heugar nae ardanq bae nga lor-e. Lafbuiq tsawrhaq teu paqlav meuq-eu tsawrhaq-anr bae, Anqkliv tsawrhaq bae beubae nya mae laf aernar, aqyawfmaf maqbeubae nya nga lor-e. Maqbeubae nya-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-euq mirkhanq, aqyawfmaf-euq mirtsaq, aqyawfmaf-euq jav-eu jeq ghawqmya jeq aqcawq tsawrjeuq nae bi yurgeuf jir nga. Nar aqyawfmaf deuv nae maqdeuv bae nya-eu baqda mirnae, aqcawq jir ni yapir khoer yur yur-aer, ถูกต้องตามกฎหมาย laer bi anq nya aqkawq khoer, sheuqghaq janrdov janrdov-aer heulof anq-anr-aer, heulof-aer cae cae-aer heulof daef daef-aer tiq yar khof dzaeqni lafbuiq meuq heulof shaq nga jeq lor-e. Nar yapir lar anr-eu baqda mirnae dzeurlar ngae daefdzaq-eu khawf ni aqyawfmaf-euq meuq meuq lan ni, aqyawfmaf-euq lafbuiq meuq teumyav jawr-eu teu dawqtawvluf dawrsaef jir taq-awr nae aqyuif aqnyir deuq meuq maqdaef dzaq nyani meuq pyav-ir keuv-ar nga. Tiq yar khof dzaeqni lor-e, heugar nar สงครามฝิ่น laer kur nga aqyawfmaf paqlav tsawrhaq lawr hawr nae lafbuiq tsawrhaq laer cae dzaq-eu heu. Aqyawfmaf iqnan daef dzaqlar nya heu nar maqawf-a lor-e. Yapir teu dardzae jir-awr nae yapir teu maqbi anq ni heu byaerdzae jir-eu baqda mirnae, khoersanr mirtsa muiqdav lar nya taef-a. Teu baqda nae aqcawq jeq nan tiq yar khof nanq-ir nga yapir dawr-eu baqda mirnae. Nar iqnan aqduimaf Aqkaqyaq deuq bae haw keuvle ngae tiqjawr lawr, aqduimaf Aqkaqyaq aqgeu deuq jawr keuv deuq maqkaq, yawqghaq nav laer nmr maqaer lor-e, yawqghaq nav maqdawr-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni nymr ghawqmya ghaq tsawrmawq deuq maqaer, tsawrkhav deuq maqaer, maqngeur nar yaqguq khawf ni meuq-a. Yapir taer maqngeur, yamar dawr-eu laf, suirhaq-awr laf, yapir pyur ya laer kur nga lor-e, ghawqmya jeq heulof-aer dovlar dovlar dawr-eu baqda mirnae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq, cawv-ir-eu jeq, maqhuiq maqmanr lar nya-eu jeq, aqdui ha yawsanr jir lafkhoer, aqdui ha daefzir lafkhoer keuvle nga lor-e. Ardanq bae ngae tiq ghaq lawr nar aer mae, ngar yapir dawr-eu aqma nar-eu baqda mirnae, tsaeqtanq nar-eu mirnae dawr taq-aer laer. Nar heulof dawr-eu baqda mirnae, ardanq bae ngae-aq tiqpov dawr nyiq pov dawr, dawr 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 nar dawr dzaw nae maqdawr maqghae nya pyeuf-ir-eu mirnae, haeq-eu gar nae dawr nyawq sawq. Maqngeur nar tiq ghaq lawr nar nar cawqcawq taf-eu baqda mirnae, ngaq cawq dawr-eu mirnae ngar khawf ni dawr haw-a laer, heulof-aer dawr-eu baqda mirnae cawqcawq taf gharduq yakhawf maqaer, jirbaq maqaer, maqngeur nar yapir maqaer, yamar maqaer, heulof cawq ma laer noeq-eu nuinoeq khoer yawlaeq mirnae, aqyawfmaf heulof ghae-eu taf nar, arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq, dzaqdzaw dawrdzaw shaw mae lor-e. Dzaqdzaw dawrdzaw shaw-eu taf nar aqjox ghae lar nga aernar, aqyawf daefzir khawf ni yaw-aer ma-aer coeq nga. Ir-eu lar can khawf maqyaef daqnoeq nyaef lar baqda mirnae, dzeurlar ngae nawr kawfsar mrnya gar mrnya khawf ni maqmr nyani pyeuf-ir nga lor-e. Aqcawq nae maqjawr nyani aqjeq mirnae nar nawr aqcawq maqdzaq-eu jeq dzaq-eu mirnae, nar aqcawq jawrgar khawf maqdov-ir nya, maqngeur nar ghaq khawf maqanr ni pyeuf-ir baqda mirnae. Teumirnae nawq-euq daefzir, nawr mr-eu shar-eu jeq khawf maqjav pyeuf-ir, nawq-euq รายได้ khawf maqjav pyeuf-ir-eu uqtaf, nawq-euq yawsanr jir lafkhoer pavnaq ghawqmya jeq dovlar nga lor-e. Tiq ghaq lawr nar nar yawqha gar maqmr nya baqda mirnae, yawqha miqyaq nae mr gar bae shardzaq shardzaq-aer kawdzaq kawdzaq-aer jawr, yawqha zaq nae smqlaf gar dzaqdzaq jawr, tiq ghaq lawr nar zaqdeuq khawf sanqbof khawf maqdzaw nyani, heulof pyeuf-ir shaw nga lor-e. Arbof bi dzaw gur nya paq ghae jeq khawf maqdzaw gur nyani, aqma aqda heulof ghae baqda mirnae, caedzaq-eu jeq, pyav-ir-eu jeq, yawsanr jir lafkhoer nuisar of-eu jeq maqjav ni pyeuf-ir shaw nga aqnyir deuq. Teumirnae, iqnan aqduimaf heulof-aer maqbi ghae-eu gharduq lawr, iqnan aqduimaf yadar nga. Iqnan aqduimaf maqdar-eu taf nar aqduimaf yawsanr jir lafkhoer, aqdui ha-euq zaqdeuq oeqpaq oeqma deuq-anr bae sharnoeq-awr sher aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf nae shaq-eu navmaqtser parya shaq nga siq. Aqduimaf shaq-eu lof-aer par shaq shaq parya irkaq nga siq. Ghawqmya ghaq aqda aqma yapir armar dawr nae binyaef-eu maqngeur nar shir-eu maqngeur nar tiqjeq dzaq jeq maqjav pyeuf-ir irshaq shaq-ir baqdanae zaqdeuq khawfni yaq-aer ghae ngae nae arbof maqya dzaw ni aqcawq meuq-ir yajawr-ir heulof can-ir khoer aqyawfmaf-anr bae ghawqshaq arnavni gaq lar paq ghae nga lor-e. Maqngeur nar tiq ghaq lawr nav nga laer-aq, aqcawq murcoeq aqnur cu duq bae lawr, murcoeq aqnur jawr duq bae bijawr-ir laf laer, heulof ghae aqyawf nuima arnavni nyir nga. Aqcawq-anr bae bi tae mir-aer khoer yawf awq mae laf, maqpar awq mae lor-e. Aqcawq lof maqdur-eu baqda mirnae, aqcawq-aq khoerba caevkeuv ngae aqnymr-anr nae ardanq bae-eu baqda mirnae, heulof ghae-eu baqda mirnae larlaq-anr jeqnanq nanq-ir nga. Nawr tiq ghaq taef-anr nmr maqgar aerkhawf ni aqduimaf zaq-anr keuvni, oeqpaq oeqma-anr keuvni, aqdui ha yurkhanq-anr keuvni, aqyuif aqnyir deuq keuvni yawqghaq arnavluf coeq-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq nuima keuv lafkhoer nawmaf-anr gaq lafkhoer yapir dar-awq laer aqyuif aqnyir deuq bae aernaeq mawf mya lor-e. Yapir yamar aqdui yasef tef dae nga lawr dzaq-awr nae dawr maqdzaq-aer maqghae nya-aer nyawq ler-eu teujeq teu dar-awq laer nawmaf-anr bae ghaq bifnaeq mawf mya, kurshawq mawf mya lor-e. Aqjeq-eu gharduq yadar nga laer aer taf nar, yawqha-eu gharduq yadar nga aqyuif aqnyir deuq. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu nar, yapir dawr-eu laer daefle maqngeur. Yapir nae bi lavsaef-eu laer aqduimaf daefle maqngeur. Teu hmq-eu yaqkhav geufle-eu laer aqduimaf daefle maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Teubaqda nae nawr tiqpov yawmuiq paq sharnoeq haw-awr nae, nuinoeq tiqpov yawmuiq-aer sharnoeq haw-awr nae lor-e, bi laejae mawf mya. Heu bi dar gharduq, aqjeq gharduq yadar nga laer aer taf nar lor-e, yawqha yursanr jir-eu gharduq aqduimaf yadar nga lawr. Yawqha-euq miqyaq-eu gharduq yadar nga. Yawqha aqdzer-eu gharduq yadar nga. Yawqha zaq-eu gharduq, yawqha oeqpaq oeqma, yawqha yursanr jir lafkhoer gharduq yadar nga. Aqjeq mirnae aernar, nawr yursanr jir-eu lafkhoer tiq ghaq heulof-aer dzaqyaef dawryaef-eu, dzaqbyawq dawrbyawq-eu, heu yapir yamar dzaq-eu tiq ghaq jawr-eu taf nar, aqyawf yursanr jir lafkhoer gar nuisar of-eu jeq maqpar of mae lor-e. Nuisar of-eu jeq tiqpawf-iq maqpar of mae. Nawr-aq ngar yawqha yawqha pov nya daef nya ma laer ardanq bae ngae tov ja taef-a. Nawr tiqhaeq dawryaef-aer dawrmov-awr nae, nawr tsawrhaq maqpyeuf ni pyeuf-ir dzeur-eu taf nar, nawq-eu gharduq yawqghaq navluf noeqshaq mae lor-e. Teubaqda nae aqdui ha yursanr jir-eu gharduq, aqdui ha paeq ya-eu gharduq, aqduimaf dar-awq lor-e. Aqduimaf dar-eu taf nar, aqduimaf yawshuif shuif pyeuflar-awr nae gar mr-eu maqaer, aqcawq nae cawqcawq taf-eu maqaer, jeqgaf jeqka mr taf maqaer, mrnya mae. Aerkhawf ni nawr heulof dzaq heulof ghae taf nar, aqsurghaq nawq paeq-aq nae jeqgaf jeqka mr le peuq-a. Nawq paeq-anr bae aqsurghaq hawghoe taq coer-a, maqtaq coer-a lor-e. Teumirnae yawqha-euq yursanr jir gharduq dar-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae kurcawq ma de. Aqjeq gharduq yadar nga laer aer taf nar, สังคม aqduimaf nae tiqkawv lof daef-eu pudae aqyuif aqnyir deuq gharduq yadar nga lor-e. Nawr, yawjeq maqjeq sharnoeq haw lor-e. Aqduimaf tiqpur lawr nav tiqgar lawr nav jawr-ir taf nar, nar khoer pu lafkhoer, yapir yamar dzaq-eu tsawrhaq aqsur-oe heu-eu jaqmyawf maershuir shuir-eu taef jawr nar, aqduimaf heulof-aer gar jawrler mawf mya laq? Aqduimaf zaq heulof-aer gar mae bidaef mawf mya laq? Aqduimaf khawf maqbi daef mawf-eu paq lor-e. Teubaqda nae aqduimaf dardzae nya byaerdzae nya taf nar, aqduimaf jawr-eu duq, aqdui ha-euq yumr, aqdui ha-euq pu khoer aqmuiq lar, jaq lar, aqjawr muiq lar, irlawq lar byacaevni jav-eu baqda mirnae, teumirnae aqdui ha-euq pu-eu gharduq, aqdui ha-euq meuq-eu gharduq, aqdui ha khanq-eu gharduq aqduimaf yadar nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqgeu jeq gharduq yadar nga laer aer taf nar, aqcawq bi dzawgeuf-eu gharduq aqduimaf yadar haw nga. Dzeurlar ngae ngar dzaqhaw dawrhaw aerkhawf ni nymr ngar maqdzaq ni maqdawr ni byaerdzae nya-eu taf nar, nawr aqcawq dzawgeuf-eu duq dovlar nga lor-e. Or, teughaq beu khoer nae tsawrhaq maqghoe nya lawr ya. Aerkhawf ni nymr-aq yawr-aer mar-aer nya nga. Aerkhawf ni nymr-aq yawr-aer mar-aer muiqlar taq nga. Nymr-aq yawshuif shuir daefpar le lof dur nga laer, aqcawq bi dzawgeuf-eu gharduq, aqnyir deuq bi dzawgeuf-eu gharduq, nanqshaev deuq bi dzawgeuf-eu gharduq, aqkaqyaq nanqshaev deuq huiqlar deuq bi dzawgeuf-eu gharduq, aqduimaf daefpov daefpar beu aqyuif aqnyir deuq lor-e. Iqnan aqduimaf maqdaefpov maqdaefpar ni heulof daefka-aer taf nar, nawq-eu yawf teu-aq, nawq-eu ghawq lafkhoer lor-e, byov mae. Tiqnan sar tiqnan byov-ir mae, tiqnan sar tiqnan teq-ir mae, tiqnan sar tiqnan aqcawq jeq nan ga-ir mae aqyuif aqnyir deuq. Nawr yawqnan navluf heulof-aer gar taer dzaq yaef dawr yaef lafkhoer jawr-eu taf nar, teumirnae nawr dar-awq byaer-awq, aqdui ha maeqhu paw le nya paq-aer laejae-awq. Aqcawq lof-aer huiqlar manrlar nyani, aqkaqyaq khawf ni aqcawq-anr bae tae mir nyani, aqduimaf yadaef nga. Iqnan aqduimaf, iqnan heugar yawpanq yashir-eu lof jawr-eu taf nar, aqcawq-anr bae tae mir gar taqpar ngaeqkeuv, maeqja deuq maqir keuv nya, jeqha deuq maqir keuv nya, yawqgar yawf aqjox janr nae par ir keuv nya. Aqduimaf yawqha mawrdo yawqha khawf maqcawba nya gar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr bae kurcawq mawf mya lor-e. dar-eu yawshaq mae laf? Yawshaq mae lor-eq. Dawr tif taq-euq gharduq deuq nar, maqngeur nar cawq yawmyaq deuq gharduq nar khawf ni yaw-aer mar-aer shaq mae. Aerkhawf ngar yawqha yapir dawr deuq maqaer, ngar siqnya deuq khawf yawqha nav aer mae. Nuima lafkhoer ir taef-a laer. Aqduimaf nuima lafkhoer ir taef-a. Nuima nae dar tsaev nya taf nar, tiqjeq maqdar nya laer maqjav lor-eq. Nawr khawf ni dar nya mae, nawr khawf ni dar haw-euq mae lor-eq. Teu baqdanae nymr tiqpov par laejae-awr nae par dar haw sher-a aqnyir deuq. Khoer yawoer hmq-anr taqpar of khof-ir, taqpar nyaeftaeq lor-eq. Iqnan aqduimaf nuima maqkeuv ni aqcawq nae nyaef-awr kawq-awr nyaef-anr nae bi dar-ir-eu laf laer heulof ghae taf nar, khoer-aq nawr aqcawq nae nyaeftaq mir-aer dzaq-eu jeq maqjav mir dar nya taef-a. Of lar nar nawr aqyawf tiqlof par dzaq khof mae. Aerkhawf ni nawr nawq nuima noeqtsaev-awr nae dar-eu taf nar, aqcawq nawq-anr bae aqduimaf-anr bae bavkar lar maqloq-a. Khoerjeq-eu jeq taqjanr laer yawqha yawqha nuima lafkhoer nae janrnya-eu baqda mirnae, teumirnae yawqha yawqha yawmuiq paq-aer noeqtsaev-awr nae dar-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer aernaeq mawf mir-a lor-eq. Aqjeq gharduq yadar nga aernar, aqdui ha zir yawshuif shuif laer tiqpov par ghofdaef lar gharduq yadar nga lor-eq. Ngar ghawqmya pov khoerghaq heulof dawr-a heulof ghae-a jer laer aer nar, aqyawfmaf zir lafkhoer hawmawr ngae noeqtmq khar maqza nya. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer hawmawr nae maeqhu paw garma khoer maqmawr lar nya. Narkhan paw of-ir-eu garma maqngeur nar maqmawr lar. Jeqnanq gar-ir-eu garma maqngeur nar maqmawr lar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf yawmuiq paq bir-awr nae, iqnan aqduimaf Aqkaqyaq deuq jeqnanq gar-ir taq heugar taq taef-awr ardzaeq nga. Heulof-aer maqpar janrni aqduimaf byaerdzae-awr nae maeqhu paw le beu laer ghoer-eu gaq lafkhoer nawmaf-anr bae, aqduimaf-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-eq. Dawr-eu tsawrhaq maqaer, maqdawr-eu deuq maqaer, dawrluf-eu yursanr jir lafkhoer deuq maqaer, nawmaf-anr yawqghaq navluf ghawqshaq gaq mir-a. Nawmaf-anr bidaef pov bidaef par mawf mir-a lor-eq. Iqnan nawr daefpov daefpar lawnmr-aq, maeqhu paw le ganr khoer-aq, ghawqmanrni jav-a siq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae bi laejae mawf mir-a lor-eq. Yawqha yawqha dar nya nya laer laejae haw, marmarni maqdar nya taf nar, nymr aqduimaf taiq meuq lafkhoer maqaer, gar aqduimaf jeqhaq lafkhoer khawfni yapir dar duq ghawqmya gar jav mae lor-eq. Uqduq tanqnymr paw nae cawba-euq, Kalizaq paw nae cawba-euq, maqhir taef-aer khawf jav, maqlanr fuq-eu khawf jav, arbav cankawq-anr paw khawfni jav mae lor-eq. Ghawqmya gar jav mae. Teumirnae nawr khoergar khawfni tiqtawf-ir nae, Kalizaq paw nae bi dar mawf nya laer, heulof khawfni jawr-ir nae bala khof siq, maqngeur nar tiqkhof gharduq khawfni ir nae dar nya mae lor-eq. Nawr laejae-awq, nawq-eu yawsanr jir gharduq nawr dar taf nar, nawq-eu daefzir yawshuif shuif laer tiqpov byacaevni pyeuflar taef-a laer, aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq ma lor-eq. Nawr janrnya mae laer ngar jan ma lawr. Guiqlanq ma de, yawqha navluf nuima keuv-awr nae narhaq naeqlaf, nuima keuv-eu baqda mirnae, gaq-eu baqda mirnae, heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ngaeqnaeq ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma lor-eq. Heu narhaq-awr nae yawmuiq mir-a, gardanr coeq mir-a laer noeq nar khawfni, nawr gaq-eu tsawrhaq-anr bae, nawq-eu yawsanr jir lafkhoer nawq shawqdeuq khawf tiqpov cae naeq-awr nae bi narhaq nya mae lor-eq. Aqgeu ghaq maqtiq tam ni jawr taf nar khawfni, lafov paw tiqpov tiq tam laer par toeqnaeq laf siq lawr. Ngar nuinoeq maqngeur nar ghaq bif-eu jeq jav nar khawfni, maqtsaev ni yawqjawr navluf aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq lar ma lor-eq. Yawqha navluf Miqyaer bosav lawr. Guiqlanq ma de.